Malibonke igama lenkosi. Ithi iBhayibheli ke kwakungamaGreek and amaGreek siyakwazi ngabantu abanezinto. So ngaba bantu babenomdla okusolo bediscover into entsha. Kodwa bathe udiscover yonke ezinye izithixo bazinika amagama. Baba nento ethi yehleze kukhona esimlibeleyo uThixo. So kulo simlibeleyo uThixo sizothi kulongazwayo. So and abantu Paul xa eqala ukuthetha nabo babenomdla ngomyalezo kaPaul. As a result abantu babemlandela uPaul befuna ukuva lento entsha eza nayo uPaul. Ngoba kubo yayintsha lento ezindlebeni zabo futhi isawunda lento uPaul azanayo. That is why ke bambeka waya kwesisixeko wayoma uPaul khona. Wabe se addressa ischolars. Wabe se addressa abantu abafundileyo. Wabe se sithi ndizokwazisa koluthixo ongazwayo. Ndiyacela hleze ungangandiva. Kodwa ngicela ukubeka isihloko sami ndithi uYesu ungcono. Ngicela ukuphinda ndithi ndizothi nje xa ndigoduka ndithi uYesu ubhetele. Xa uPaul efika kwesi sixeko wabe sethetha amazwi wathi ngicela ukunazisa lo ningamazi. Ngoba lo ningamazi nemnqula ningamazi. Ngoba kunzima ukunqula into ongayaziyo. Ngoba aba bazalwane kwabonakala uba every day babe discover into entsha. Babe seyithi amagama uba nguThixo lo. Kodwa uPaul wathi khona into ebhetele. Kukhona into engcono kunale ifunayo. Ndike ndamva ohlabelelayo esithi xa ndifika kuye imizamo yami yophela. Wathi uPaul khona into awudibene nayo ufika ukwanele. Khona into awuhlangene nayo uhlangane nento esuka ikwaneze wanele uthola ukuphumla. Wathi uPaul ndiyacela ukunazisa kulongazwayo uThixo. Bantu baseKapa ndiyacela ningivumele ngishumayele. Kungabantu uPaul wami esixekweni wathi le ndoda leningayazi yayikhona umhlaba ungekabikho. Yabonwa ngu-Isaya wathi ngibani nalo vele ebhotele iingubo zakhe zilijaja ligazi. Wathi uPaul ngicela ukunazisa kulongazwayo uThixo. Waphakathi kwabo uPaul wathi ngicela ukunazisa ukuthi khona abaprofetwa naye kwathiwa sizalela umntwana kodwa simnikiwe indodana uShaya nakasoya. Oh wathi lo mthethe naye unovela ebhotele iinkomo zakhe zilijaja ligazi. Umqolo wakhe ulinyiwe. Uthi uPaul ngizokwazisa nothi uIsaya xa ethetha ngaye athi ngu-Emmanuel, God with us. Ndiyaqala ukwazisa ukuthi uYesu ungcono. Ndiyaqala ukwazisa ukuthi uYesu ubhetele. Uthi le ndoda xa ethetha ngalo Yesu, uthi le ndoda xa ethetha ngaye simnikiwe indodana. Apha emagqabeni wakhe the governments, the rulers shall be upon him. He will be called the everlasting Father. UThupalosi lizokwazisa kuyizolo kuyanamhlanje kuyanaphakade izolo akaguquki kuloba izolo namhlanje sekuye nangomso izolo
nguye u-Alpha u-Omega, sisiqalo sisiphelo kusukile nanini inakabala ebethunana sizomazisa uYesu wasamakhaya tikolele yakothoka izomazisa ayintambo ayamanzi ayoye kodwa uYesu izomazisa uYesu indoda yaseKhalvari eyakhothozwayo yalinyazwa ushamana uthi uphole ndiyacela ukwazisa uYesu uthi uphole phakathi kwezikolazi kwabantu abafundileyo abazijongile izibhalo bazazi amaciko uthi mani khona into eningayaziyo khona into eningayaziyo le nto ningayaziyo lapha ushaya le nto eningayaziyo kwathetha isiprofeto ngayo kwathiwa the seed of a woman shall crush the head of the serpents. Ithi biology or life science ithi owesifazana kanambeni kodwa kwenzeka uma xa uzalwa le ndoda igama layo nguYesu. Ebethunana masiphumele ezintsomini uYesu uYesu ndiyacela noma ndingashiyeka ndodwa noma ndinganendlala kodwa uma ndinoYesu ndingathatha konke ishuyu Yesu ndingathatha yonke into kodwa ndicela uYesu ndicela uYesu ndicela uYesu ebethunana ndicela uYesu ndicela uYesu sizoveza yena uthi ndafika Korinte ayifika kwabaseKorinte wathi uPaul ayithetha nabazalwane bexabene kunembidane wathi among you brethren I choose ukungazindaba zenu ukungazama qhubu wenu kodwa ndikhetha tonye ukwazi uYesu futhi naye ebethelele. Asifuni uYesu ongafanga, asifuni uYesu ongagotshozwanga, sifuna uYesu owabethelelwayo. Sifuna le ndoda ethiwa ngumlungu kwathiwa ngumJuda baright ngoba nomJuda uyasebenza nomlungu uyasebenza. We are the results of the gospel. Mama bayitshisa iBhayibhile kodwa bayitshisa late. Sengisiwe ifiso lasezulwini, sengisiwe ifiso lasezulwini. Iyasebenza, iyasebenza. Iyodwa iyasebenza, ikolela izono, iyodwa ihlamba abantu, iyodwa ayema what ayema because of the grace. Ingadityaniswanga ikolweni eKapa isenamandla, ivangeli lisaphila, ivangeli ndicela yona, ndicela yona, ndicela yona, ndifuna yona.
The unknown. The unknown. A desire ukwaziwa. The unknown God. Efuna naye ukwaziwa. Sizo-introduce ukuba yedwa ungcono. Uthuphi yamazi lo mbhalo. Senjalo yaqala le nto enibhalile. Mina yazi le ndoda. Animals. Kanyobuza kuJohane. Owathi eqalekeni komhlaba ulizwi wayekunye noThixo. Ulizwi wayenguye uThixo. Athi akangakho nto engekho yena. Zonke izinto zabakho ngaye. Ziletha zezinto ozibonayo. Wayesele khona. Suletha into oziletha. Ngoba wayesele khona. Sufuna into oziletha. Ngoba wayesele khona. Ngiyaqonda le nto eliyibhale apha. Ngoba ulizwi waphuma ezweni waba yinyama wahamba emhlabeni. AmaJuda wamvuma. Ethi iBhayibheli waya kwabakhe kodwa bakhe bamvuma. Abamvumayo baba wanika igunya loba bangabantwana. Sinikwiinto uthi lo mbhalo uthi the unknown God. Uthi Paul uyayazi le nto. Uyayazi le nto. Ngomela ndikulandele i-archive yasezulwini. Paul ulandele balento yasebenzisa into ekubudenge. Yayiphethwe nguMoses. Kwathiwa Moses into oyiphetheyo. Wathi uMoses ngiphethe intonga. Wathi ibeke phansi. Come on, siqonde goduka. Ushane yaphayatha. Uthi wasebenzisa into uMoses aqala uhamba ngayo. Kodwa ethe wayibeka phansi ngokuthobela izwi. Ngoba kunamandla ekuthobeleni izwi. Wathi akuvuma izwi elithethwa nguye. Wayibeka phansi yajika. Ngothuko Moses. Wathi onalonga. Kade ihamba nje. Ihamba nenyoka. Moses. Kalithethe ilizwi. Lento engazange yajika. Iyajika. Ngoba izwi linamandla. Liyaphila. Siphethisa. Lezwi likaThixo. Lisisithixo. Liyavula. Apho kuvale khona. Watsala i-archive. Wathi uPawulos longaziwayo wavula indlela. Apho kungekho khona ndlela. Ndiyaqala umemezela. Vula Yehova. Vula Yehova. Vula Yehova. Vula ekhayeni lakho. Vula ebantwaneni bakho. Vula emzini wakho. Vula kwibhizinisi yakho. Hlakaza Yehova. Hlakaza. Vula Yehova. Vula ndoda yasekhaya. Vula. Ushana. Ushana. Bahambe emhlabeni omileyo. Bagqitha. Ithi iBhayibheli. Inyawo zabo azaduma. Impahla yabo ayaguga. Bagqelwe intombi. Intombi abagqeleleyo. Lizwi elinamandla. Lizwi eliphilayo. Balamba kwesimana. But what is this? Kwesimana. Uyakova. Abhake. Uyakova. Abhake. Ova Yehova. Ova Jehova. Ova Thixo. Ezintweni zam. Emzini wam. Ova Yehova. Ova Jehova. Ongaziwayo.
siseko. Engingamazi. Engingamazi. Banimkhulu engingamazi. Kodwa uthi mamela lona ngamazi. In him we live. Oh, God, but in him we live. Pusha. In him there is life in abundance. What we are so Petros nothing in the what you Petros yes so utimasiye kumasina sukakuwe kunakuwe kunamasi upina. There's life in him. There's life in him. In him we live. Siapila asipili kamande momato sipila gaye. In him we move. We move. We move. Masa umangala bantu wenza kanjani ngoba siyazi ifile lakho awuphangeli udlalela okushini ungakambono yamuva uthi in him I live. Othi Paul ngingenza konke ngikuye. Ngingenza konke ngikuye. Ngingenza konke. But in him we find our being. The more we are in him is the more we discover ourselves. The more you look yourself, ujonge failure, but it comes to what? Look unto him. Because it is the Bible sasifile ezonweni sasifile sinjengegusha singelana lusi kodwa wafika uYesu zagoqokezela wafika uYesu sajikizela. The more sijonga kuye is the more we change. Let's take a listen.